Sabar, Lela, Sabar, sabar, sabar. Kurang sabar apa sih, Bang? Aduh. Semut aja kalau diinjek kegigit. Siapa yang bilang lu semut nih? Ini kenal gua salah apa sampai Salah begitu? apa? Iya, asik. Ada koki baru. Diam lo. Gara-gara mulut lu yang kayak perempuan. Gua jadi kerja begini. Lah, abangnya salah, mulut saya yang disalahin. Emang mulut saya bekonde. Makanya kalau jadi lelaki kudu setia. Duh, pergi lu sana. Mih pada keleleran begitu. Ah. Tuh, asapnya lagi nih. Pok. Pok. Pok sakit. Makan ya. Ngopi aja, ngopi. Ngeteh ya. Nggak mau. Susu kek. Udah, jangan kebangetan dipikirin. Biarin besok saya dah yang ngurusin tuh perempuan. Saya bikinin nasi goreng ya. Enak, boleh saya bikin, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minyak mana, Bay? Sakit ya? Assalamualaikum. Wah, asik bener. Ada apa, Be? Bagi-bagi duit. Sedekahan ya? Udah jangan banyak ngomong. Kalau pada lapar, beli nasi uduk sana. Emangnya Nya nggak masak, Be? Ih, Babe jorok ih. Orang udah jatuh disikat. Kesian tinggal dia sendirian. Yang lain udah pasti masuk ke perut gua. Biar dia nyusul. Nya mana, Bang? Ada, jangan diganggu deh. Lumayan buat jajan. Kiling, kiling. Muka lu kayak terenggiling. Lu wangi amat. Lu pakai minyak wangi gue ya? Idih, enak aja. Emang abang doang yang punya minyak wangi? Minyak wangi saya. Nih, cium baunya lain kan? Killing me softly. Killing me softly, killing me softly. Lu ngerti kagak? Pelak pelik. Lu kemana lu? Ya, namanya bujangan. Ngapel dong. Ngepel kali. Tentara bukan apel. Idih, bolehnya sewot. Emang tentara doang yang boleh ngapel? Jaga rumah ya, Bang. Loh, loh. Beginilah rasanya kalau ketangkep basah. Pulangkan saja aku pada emak yang dijual orang. Au. Be. Apaan? Nya kenapa sih, Be? Au. Babe ribut banyak. Diem lo. Mau tahu aja urusan orang tua. Tapi emang gitu. Kalau ngomong ngomel mulu. Gimana nggak mau jantungan. Eh, mau kemana lo? Mau ke rumah si Nunung. Ngapain? Babe apa gimana sih? Lusa kan Atun ujian. Atun mau minta tolong sama si Nunung biar jadi model. Emang mesti sekarang? Kagak bisa besok? Ya Babe, besok kan Atun repot, Be. Belum nyiapin peralatan segala macem. Lagian kalau si Nunung kagak mau, Atun kan punya waktu buat nyari model yang lain. Udah sana. Jangan lama-lama. Lah. Lah. Lah, maafin gue lah ya. Biar kata gue nggak punya salem lo. Maafin gue lah. Yang gue sering bikin lo mengkelap. Tuh perempuan bukan siapa-siapa, Lela. Gue berani sumpah deh. Kalau sampai gue demen sama dia, amit-amit. Lu tega amat sih, lah. Masa lu nggak percaya sama gue sih? Pak. Lela. Ah, lama-lama gue tekep sama karung basah lo. Lela. Lela. Lu tega amat sama gue, La. Tun. Tun. Masa lu nggak percaya sih sama gue? La. Lela. Maafin gue, La. La, maafin gue, La, ya. Lu tega amat sih, La. Masa lu nggak percaya sama gue sih? Pak. Lela. Lela. Di mana sih lo? Kan gak enak nih, La, sendirian. La. Kan gue udah minta maaf. Lo nggak memaafkan padaku. La. Dingin kan nih, La? Mana sih? La. Ah, nggak tidur deh. Walah, Jo, bejo. Dut. Kamu kok nggak pulang-pulang toh, Jo, bejo? Apa kamu marah sama aku? Dulu kamu ditawar orang nggak tak kasih. Walah, bejo, bejo. Kamu berkelana kemana? Walah, Dut. Waduh. Dut. Dut. Le. Bejo. Walah, Jo, Bejo. Kamu kemana perginya? Waduh, ciloko, gawat ini. Kok jendela belum dibuka sih pagi-pagi? Masya Allah, pagi-pagi bukan buka pintu biar udara masuk, malah pada ngorok masih kali. Ah, nggak tahu kesehatan lo pada. Lah, ini lagi. Siang ngorok, malam lo begadang. Dasar kalong. Buluk! Lo apain oplet gue? Buluk! Kurang ajar lo ya. Siapa suruh lo copotin ban oplet gue? Hah? Siapa suruh? Yang nyopot itu siapa lo? Siapa lagi kalau bukan lo? Coba. Lawang copot sendiri gitu, Pak. Copot sendiri. Siapa lagi kalau bukan lo? Lo ada ruang sendiri di sini. Ngapain lo di sini? Ngapain? Hah? Sirik tangkin lo. Lo nuduh. Ah. Beraninya sama anak kecil. Berani sama anak kecil, udah tua bangke lo. Kecil-kecil. Masya Allah. Mobil gue digantung. Gantung diri mobil gue. Lo kira kambing nih mobil? Loh, nuduh lagi toh. Saya terasa. Habis siapa lagi kalau bukan lo? Hah? Saya juga heran. Kok oplet bisa begini? Saya kira mau turun mesin. Turun mesin, turun mesin. Turun berok kali. Babe yang turun berok. Enak aja lo bilang gua turun berok. Gua masih sehat. Enak aja. Apa-apaan ini pagi-pagi lu berisik banget. Iya nih, Babe malu be sama tetangga be. Kayak nggak ada kerjaan aja deh. Udah nggak punya kerjaan. Lo lihat mobil dicopotin. Mobil gua dicopotin, bannya kan kurang ajar tuh namanya. Loh kok aku terus yang dituduh? Aku nyopot pakai apa? Pakai gigi. Pakai apa kayak gua nggak mau tahu. Buktinya nih. Ini bercanda. Tapi kalau udah begini keterlaluan namanya ini Iya, kebangetan. memang. Loh kamu ngomong kok begitu ngeliatin aku? Berarti kamu ikut nuduh dong. Dul, bapakmu ngemosi dul. Iya nih emang nih. Tolong udah jangan ikut campur sama malah kacau ntar semuanya. Bukan Atun ikut campur, Bang. Ini Bang Mara emang suka nuduh orang. Lah, lu jadi ngeroyok gua lu, dia. Emang lu. Diam semuanya. Siapa yang copotin mobil? Lu lihat, nih, mobil digantung, dicopotin. Siapa lagi kalau bukan dia nih orang cecong orang lu. Ngaku ayo. Gue ngemusin tuh ban. Gue juga yang iket tuh oplet ke pohon jambu. Kenapa? Mare! Wah, gawat nih urusan. Runyam dah nih. Minggir. Makan. Gantung nih oplet. Makanya Bang, jangan sembarangan deh sama perempuan. Mentang-mentang aja diam disembarangin aja. Sabar, Ella, Sabar. Kurang sabar apa sih, Bang? Aduh. Semut aja kalau diinjek kegigit. Siapa yang bilang lu semut nih? Ini kenal gua salah apa sampai begitu? Salah apa? Ini mobil tempat digantung begini. Masih untung nih oplet butut digantung, gak dibakar. Sabar dong, Lela, jangan begitu. Sabar. Kurang sabar apa sih, sama Abang? Sejak kita kawin, apa pernah ayah berani ngelawan Abang? Tapi Abang sekarang udah kelewatan. Sakit hati saya, Bang, sakit. Bener kok, saya juga sakit banget. Aduh, Lela, Udah tonjok aja hidungnya biar dia moncrot. Ini kan Abang juga, ya namanya juga nggak sengaja begitu. Aduh, Lela. Jadi kita jadi gimana kan udah lama kita berumah tangga masa begini aja mare. Dia aja tuh perempuan yang ganjen, gue aja mau yang. Gue jadi kepaksa deh. Paksa kepaksa apaan? Masa paksa begituan? Ah, dasarnya abangnya emang. Ah, Ya, Jadi dia bakar-bakar fitting. Gue sih jadi gimana sih? Bakar apa? Dipisahin malah. Ini Ya. terus duluan Biarin, jadi gue kepepet. Kepepet. Ah, ngomong Agak enak aja. ngeper, Apa ya. kepepet, apa kepepet. Bibirmu yang ngeper. Aja kagak bakalan. Eh, tepuk tangan kagak sendirian, Bang, berdua. Halo, bagaimana sih, Indra? Nah, lu mau kemana? Kenapa sih lu mikirin orang lain terus? Maafin ayah, Bang. Ayah udah berusaha tapi nggak berhasil. Lo kira enak jadi jande? Hah? Melintir lo kayak gangsingan. Buat apa kita susah-susah bikin mesin, Bang Dul? Kalau kita beli jadi kan langsung bisa produksi.